Oi, me a ungil chodechosong el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el program er kid er a Kausisechakl. E a kot ak mereng a suliu el mo sebechemiu el mo blechoel a sel kumes e sel response er a society el mer kid e Jack a ua Ngirmang e ng bo kora ngar er a ta el telael, 500 el chad a decheduch er a bek el Sunday. Kumdasu e ng ungil a rechad a orrenges er kid me a uldesuir el dengai e me otobed me ng ak mereng a suliu el rokui e dirrek el mle UN Day me ak kuk di uase kede mle celebrate a UN Day er a demekekerei el buik e chelechang di, chelechang kede di part er a UN. Ak dirrek el mereng a sulir a rechad er a government er kid me a kid el rokui. Se ng kuk chemoit a uldesued e melatk er a cherrengelel a beluulechad el rokir. E kid a mo omuchel er tia el program er kid el di ua ikel rokui el ki mo er a bek el sils me ak mo nguu el mesa ngka el rubak a Henry Jackson me ng omuchel er a ikel kuk subject er ngii. E kede share a ideas. Me ng olkiung el eko er kau e kom kmal mesulang. Okay, me a mesaul e Rebor Aidung, kau me a Moses, me a ungil sueleb er a rechad er a Belau el omes a show er kid. A kumes er a front page er a Tia Belau e ng meral for the past few days e ng meral betok el event a mla happen er a Belau. El ungil me a ikel kuk kora mlo telkib el mekngit a rengud er ngii, ng di a domes er ngii, highlight er ngii a kumes er a tia kid el military joint project el mo er ngii er a port er Oreor. Kmeed el billion dollars a mo mechoit er ngii. Me a number two, tia kid el inaugural flight er a United el ngar er a direct from Tokyo el mei er a Belau. Aki kumdasu e ng teblo el economic impetus, stimulus el tia kid a dolengir er ngii since after er a COVID el hit er kid. Ak mo er a tekoi me a rubak me kede mla er a mlai el mo kede mla er a sansaro el chang e ng mla bult a mlid e mera el bedul a mechelins e ungil beluulechad. And then ngerang, tia kid a kumes er ngii me a rubak. A lsekum sel port a mocha ungil me a kmolech e klou e modern, e kid a mla mo sebeched el accommodate a ikel duk me se ng cruise ships. Then ngerang, di sebeched el di depend er aika kid el skoki el oltak er a retourist el mei. Sel bo er ngii aika kid el port er kid el bo lodengei a operators er aika kid el cruise ship, me bo start el mei. E ng kuk ta er a bedengel a makit a mei, e dirrek el ta er a bedengel a olidiuul el mei. A ungil er tirka kid el ngar er a aika kid el cruise ship sel mei e ng di bo lebetok e sel mei te patronize aika el bek el bedengel a tourist attraction er a Belau. Rent a ert el mo er a chelebacheb, me ng ngar er ngii a divers er tir, me a shopping. E number two, tia kid el United Airlines inaugural flight el ngar er a Siabal el mei a kmal klou a belkul e ng kuk diversify a retourist er kid me ng diak di doldechelakl er a rechad er a Sina me a Taiwan me a US. Kid el ousbech er a rechad er a Siabal e ng ngar er ngii sel cultural tie er kid el obengterir for many years. E tia kid a kumdasu e ng tourism er kid e chelechang a mo start el tekoi er a Merikel e ng ngar er a rebounding phase. A di kumdasu e tia di a tekoi el dirrek el mo er a rokui el chad er a Oreor me a chad er a Babeldaob me se, e chelechang a mo kired el start el omdasu er kid me se, ng kired el start el clean a rekeblid me a mauer a blid. Me aika el state government a make sure me ng aike el rokui el mekngit el ues a kired el clean. Tekoi er a Merikel e ng eyesores. Aike el domes e ng mekngit er a osenged, a ua mechut el mlai el di park er a bkul a rael, ng mo tela el rak, ng mo sabiter. A blil a komi el di diak lungil el ruul me a bilis a omriid a komi. E talking about bilis, ng dirrek el kmal betok a stray dogs er se Oreor. Kired el clean up. E number three, aika el park er kid a kmal kirel mo betok a ungil el attraction er a tourist. Ng kirel mo betok a extra el picnic tables. E diak el mekngit a kuk el bo er ngii a aika kid el vendors el me a wagon er tir el mo me te olterau a hamburgers me a bento el kal er Belau. Me ng kuk bo er ngii sel kora omosiroi el attraction el sebeched el mo er a park e spend the whole day el ngar er ngii a lunch er kid e ngar er ngii a benjo. Me ng kuk ta er a attraction el mei el ng diak el every day sebeched el mo er a chelebacheb el se bo el meringel a daob. Ng kuk mo meringel a retourist a mo milil er a chelebacheb. Me ng domes e sel tekoi er a Merikel e kemiu el rubak. The tourism business is everybody's business. Kid el rokui a part er ngii. Mo lmuut er a rechad er a beluu me a mesa tourist e mdu hello. Oi. E bo mungil er tir, lak di mbesoch er tir, a lechub e kom mengit a service el mo er tir. Le ng di ngerang, sel tekoi er a Merikel el kmo se, the word of mouth is your strongest advertising campaign. Aike el tekoi el rrenges a chad er a kangkodang el mla mei er a Belau e mo er a kebelurir a ouchais. Aike kot el lmuut el powerful er aika el print journalism, me a video, me a marketing er a PVA, sel word of mouth a kot el mesisiich. Me ng sei kid a ak di kora comment er ngak er aika kid el tekoi er a tourism. E number three, ng diak el sebechek el kuk ignore tia kid el dirrek el part er a front page, er a bo er a idung. Condolences to your brother Francis, e dirrek el mle ta er a taem ak mle hire er ngak me ak mle appraise a chetemel. El teblo ng ngar er ngii a ngar er a Ngeremlengui, me ng ngar er ngii a ngar er a Ngardmau. E smecher a rengul ngike el chad me ng dimlak. Oker, kmo se, ole ng telang a cheral a obis er kau, me kmo se, Udelei, ngak a kmal mengeteet el respect er kau. Ng di a chelsel a ng diak charge er a chimo el sens. Oi. Le ng di ngerang, ak kmal admire er ngii el chad el ng, he speaks his mind, e daring. Ta er a chad er a Belau el diak el medakt el face a chelideuid me a biruk me a meringel me a, ngkang a chad a challenge himself, challenge a rokui. Sei kid a spirit er ngii a kumdasu e a chad er a Belau a kirel omdasu er ngii. Le ng kid a chad er a Belau a kired el uaisei. Kid a mo meduch a rengud el challenge a ikel meringel tekoi. Sel tekoi er a Kennedy, we're going to the moon. Not because it's easy, we're going to the moon because it's hard. A kumdasu a legacy er a brother kid er a Francis, ak mlo uaseng, dare to challenge yourself and dare to challenge the world that you live in. Dare to challenge a beches el mei er a beluam, a beluu er a Belau, me a ungil beluu er a ta er a klebesei. Sei kid a message er ngak e dongiil er a kid el tekoi el kmo se ng ngerang a tekoi er a memorial er ngka el rubak, e a rubak er a Ibung a di mo inform er kid as we go. Me ng mesaul kemiu a rechad er a Belau el omes a show. Diak, ng kora. Diak. Dirrek el kmal klou el klengiterrenges a bo dodengei el uaseng, ng smecher a elii el me tekoi el ngar er a rechedal, me ng uleberk el mer kid. Me ng ak kora kmal omdasu er ngii el chad el ngak a ua ika er a kid a mekekerei. Mekekerei er ngka el chad e dirrek el kmal mechas a renguk er a ikel omerellel me a teletelel. Sei kid el se er a 1981 er a senator me a Kirbor er a kua kurangd e ngii a sok er a melidiul. E oba banderang el sel pen el bla lesign, oba el me ruebet er a bengel a kurangd. Ak kmal kurrenges er a rengalek el oldiu. Le ng tia kora ikang a, aike kmal merek sel ngar er a rekang a sang. Me aki tuobed, aki dengchokl er tia el ungil a telto, tuobed el omes er ngii a oba banderang el suebek el mei. Ikel ak omes er ngii, ua el dimlak louchais el uaseng ngii. E me ngak a dirrek el kmal mechas a renguk el ak uaseng ngkang a sel tekoi er a Merikel el uaseng daredevil. I see. Tirke el te bekeu te smiich el chad el mo meruul a ikel tekoi el a di diabolong a sebechel el mo meruul e kede meringel tekoi. I see. Me ng a uchul a sel term, e ak kmal kurrenges er a chimo er a kekerei el chad el uasei, ngka kid a hero er ngak. Me ng kmal mechas a renguk er ngii le ng sei kid el kmal mlo, me a renguk el mlo interview er ngii. Ng ngar er ngii el mera el chad er tia el TV. Interview er ngii el mle kbed ta el sikang me a derengel, me a sikang. Kmal mechas a renguk er a ikel bla leruul a ta er a kmal kuk sel molekiis a ikel mla ruchorech el diall me a bilas. Kmal mechas a renguk er ngii er a ngkang a sel me a ta er a kmal el rirellii a osiik er tirke el chad el mla mad er a daob. Ng ngar er ngii a buik el mlo lebetik er ngii er a medal a bdelul a chang el mlo merael a sils, osiik er ngii, e ngii a mlo lebetik er ngii. Ngike el tekoi er a Merikel el ousbech er a se ng iconic Palauan, tekoi er a Merikel sel kuk mo taur a bdeluk a se maverick, tirke el kuk a di ngodech a teletelel. Me ng a ta, me a mechas a renguk er ngii se er a bo lolal me a kerrekar er a Ngardmau. Aike ng ngerang ngklel kerrekar. Teak, teak wood. Oh, oi. Ak dirrek el mo me ak mo olek. Aikang sebechel tekoi el ngar er a belngel a ked me, melalem. Me ng a ta er a dirrek el melechoel a kerrekar. Ak ngar er ngii a melechoel a kerrekar, a sel blil tia el ngar er a Ngardmau el melechoel a kerrekar, kumes er ngii ak mo olek. Ngak a dirrek el melechoel aika, ng di ak di mekekerei el chainsaw el dolab, e dirrek el medakt e ngak a kmo se ngak a ngeltengat e dimlak el mad er a aike el rokui el tekoi el riruul. Me ng sel diak di lolechesokl er a eanged, me ng melechelbakl er a tela el taem el ulechelbakl er a Pacific me a Belau. E a Inabol Ngiraikelau a kmo se, olei. Ng kmo ngak a uasei, ngka kid ngike el kot el bekeu el chad me a kmo, udelei. Ka mo ouchais el uasei ngerang. Mla mo, kid el rokui el chad er a Belau, ngii a mla mo er sel kot er a bab e mechesokl el me betok er a ngii di el chad er a Belau. E dirrek el mla melechelbakl el mo er a diloch el kuk betok er kid el rokui. I see. Me ak mo diak di tilechang kid a mera el diak, interesting le ng ka mlo smecher. E a one week before e ng ngar er ngii a kemeldiil er a Ioich. E one week before that e ng ngar er ngii a kemeldiil er a Bena. A kumes a ko omes el uasei, tirkang a dimlak el bo el president, bo el vice president, a lechub e te mlo senators, a lechub e te mlo ambassadors, a lechub e te mlo delegate, a lechub e te mlo governors. Tirka kid el tedei el chad a ikel riruul a kmal ngar er ngii a kid el meluches el chad, e ngar er a media a medengei el uasei, ngar er ngii a rirellii er a Belau el kuk betok el riruul el kudmeklii a tekoi er a Belau el tirka el olab a obis. I see. Me ng, ak medengei, tirke el ngalek er a Belau el okim a rekrir el mo er eou a diak lodengelterir. Tirka el ua ikid el kuk ulemes er tir, e ulebengterir a bebil er aika el tekoi a kmal medengei el uasei ng kmal klou a riruul, me a kumdasu a history should remember them. E merekong, me a kid a mo ousbech er tir el mo, me a torkid er a kuk chelecha el dirk chad, aike el kuk sebeched el remuul el mo ua tirka el chad el kmal klou a riruul er a Belau. Ak mo tekoi er a Belau, kemiu el rubak e kmo sei, el kmal meklou a ultilorir er a history er a Belau. Le dimlak di lenguu a Belau el mo er bab, ng ngiluu tia el Micronesia el obengkel el mo er bab, le tirkang a mle represent er kid me a islands er a Micronesia, me ng interesting a life er tir el chad. E di sel kid a dimlak el bo lengar er bab el chad. I see. Dimlak bo el merau, me a lechub e dimlak bo el mesisiich er a government, dimlak bo el judge, ak di omdasu er tir el uasei, tia kmal ngodech el ng aike el tekoi el mildung er sel kemeldiil er a Benar, tirka el kakerous el chad, el terung el president a mo dmu el kirel, mo lmuut er a di medengelii, aike el riruul ngak a dirrek el dengchokl e mo mechas a renguk. Me aike el kuk mildung er tia el, aike el cheldecheduch er a kemeldiil er a Ioich er a last week. I see. Me ngka kid el chad a kmal medengei el uasei ng kede mo mengiil er ngii el me bedengel a lechub e me chebuul a kurrenges el kong mla durur. Ngka a kumdasu e a klengar er ngii el rokir a mlo choit er a daob. Me ng, ak dirrek el kora think back e ng mlad er a 10th anniversary er a Palau. Uaisei. PNMS. PNMS, uaisei. Marine Sanctuary a ta er a ikel tekoi el di sel a ta er ngii, a ta er kau el big time. Uaisei. E mlad er sei kid el kesus er a ngar er ngii a 10th anniversary me a kumdasu e ng, a klengar er ngii a kuk kirel ngar er ngii, sel celebrate er ngii, diak el kirel el kora. A mekngit a rengud er ngii le ng, he lived a full life. Me a kom soal recognize er sei. Uaisei. A ta er a rirellii a, se er a di bo remochoch er Belau, el ngka kid a ta er tirke el mla er a kabelment e terrorize er a beluu e kuk er a tekoi er a compact. E ngkei a ta er a ilis er a chad e ng ta er a mlo rullii a ultutakl, ngii me ngii er a ului me a Kaleb. Sel ultutakl, e kid a di mlo, kemam a di ilis el rokui le ki mlo medakt er tia el ngar er ngii. A ngke mera, ko se, ngka mera el bekeu el chad. E mo ototok er tirkang er A medal a Olbiil er a Kelulau. Alii ngka, tirka el chad, tirka di olab a bos, me kede medakt er tir. Ng di stood up me ak diak. Ngka kid a bekeu el chad. I see. Interesting. Diak, me a ungil, se ka kuk tebor a subject er kau. Diak, ngak a subject er ngak a ua tia kid. Ngak a mla er a meeting er a kesus. Ak mla er a public hearing er a sel Constitutional Hall er a Koror State. El chad er a Merikel, lluich me a derengel el chad er a Merikel, ota environmentalist, me a engineers, me a betok, me a kumes er a chad er a Belau el obengterir a Semdiu a delongelel, kumes e ng kora oliuid a tekoi. Me ng te kmal mechas a ngak a kmal di telungalek, ngak me a Allen a di nguu er sei me a Jovan ngka el director er a Land and Survey. E ng me a betok el chad er a Belau me a rechad er a Olbiil. Sel locholt a ikel ureor el bo loruul er a Ngemelachel. Kid a tia, kede mo er a Ngemelachel, aika er kid a kid a rak el ngar er kid er a Belau a blechoel medengelii a Ngemelachel. Ng di diak dodengei el uase sel mechas a renguk, sel bertakl, sel komi el ngar er a bertakl a kmo se tia diak a leduchul. Me sel loruul, me te ouchais er tia el ureor el uase ng mo tobed er a contract er a 2026, e a ureor a start er a 2027, el edei el rak. E a udoud el ka sel kumes a ikel babier, e ngar er a 900 el miliol, kmeed el ta el biliol, a ikel udoud el bo lspend el meruul er tia kid el beches el olekerodel a Te mo menglou er ngii e mengiis el mo tmol. Ng bai interesting sel ouchais a dirrek el ketengek el remenges. Mo se sel kikiong me sel bertakl el bo loltobed er ngii. A lsekum te nguu el mei er a Asahi Kurand, e ng eim el chelibel el mo er bab er a klungel a basio el ua Asahi Kurand. Can you imagine, ng diak el sebeched el boggle the mind. Me ng sei kid er chelechang a bo loikam te mo merek er a rokui el teletelel el uase aikang mo er ker, e diak el temellii Belau. Me te mlo se te orrak el oltak el mo er ker, me a mo er ker, e merekong e te mo el mo uase ng kmal meringel. Me sel bo loruul er ngii a di mo mengiis er ngii e oba el omerk er ngii er tia el bertakl el mo er a obedul a ice box. E merekong e tir a mo meruul sel ice box a bo el expand er ngii, sel tkul a tia el tkul a cheldukl, el mo sel tkul a, e mo sel bita, e ngar er ngii sel, e te mo sei kid el mo iuklii el ralm a basio el rullii el mo beluu. Mo park. O, mo park. E kmal, sel tia el Ngemelachel sel domes e ng te olecholt a siasing er ngii me a ikel model se bo el clear er ngii. Me ng kmal delal a ureor, e ngak e Adelbai a, ak medengei, ka kuk kora oldubech er sel soldau el mei, e ngak a kmal ulemetok. Ng di ngak a dirrek el kasus a kmal dengchokl el omes el uase te mla er a rechad er a Merikel a kal activist. Kmal mlo ungil a renguk el kmo, le tirka el buik a kumes e ng ngar er ngii a rebuik er a Guam, ngar er ngii a Chicano el buik er a Merikel, el mla er a California el mei me a olingak, el kmal lomades a chad a mekiis, lomades er a ngerechelel me a urerel. Me aika me ak kmal dengchokl el uase ng diak. Tia diak a leduchul. Ng kired el kongei er ngii le tiang a klou a bo lerellii el mer kid. Ikel tekoi el completely ng diak el sebeched. E ng merellii se te kmal blechoel el emphasize el uase sel joint use. E dirrek el di uluuchais el uase, e tia el klalo el loruul er ngii a di klalo er a Oreor. Ng diak el klalo el mo klukl a ngii di el. Me a military di ousbech er ngii me a se mo dmak a ikel, sel a ikel meklou el diall el mei er a bitang me a bitang. Me ak kmal kakaot me a renguk el kuk mo medengelii el ng a lsekum mla mo eua el taem el ongedecheduch el meliuekl er a Oreor. Ng mo decheduch a remechas me a kakerous el group. Me ng ngar er ngii a dirrek el kuk tedei el chad er a Belau el chimo el redil me a teru el chad el kuk omesuub er a ua kora historical perspective er a Ngemelachel. Sel klemedengei er ngak el kuk, te mla mera el mo, tia el Ngemelachel el mle, te ousbech er ngii a irechar el ngerang. E ngera el mla er ngii a delengchokl er ngii, me a ikel kuk kudengei el kuk mla er ngii a techellek el mo. a Koror State government, a municipal government, me ak mle senator er Oreor, me ak kuk medengei aike kid el history. Me ng mechas a renguk er ngii. Le ng te ngar er a history, e ngar er a tekoi er a delengchokl, e le mo tekoi er a environment er chelechang, me ng kmal ungil olengeseu e ng kmal kired el mo medengelii. I see. Ng kmal ungil el kemiu el rubak e, chelechang a, of course, aike el infrastructure er a resoldau el di all joint use, di me a civilians. Aike kmal help a ikid el beluu el diak a ududir el sebechel afford aikei. For example, a debo er a Apra Harbor er a Guam, se brother el ureor a resoldau. El a sebechel tmuu er ngii a aike el meklou el aircraft carrier me a submarine, aike el nuclear submarine, sebechel tmuu er sei. E kid a medengei, tia el airport er a Guam se, mera el kiang er a mong NAS, Naval Air Station. Chelechang te ousbech er ngii a civilian aircraft. Me a rael er a Guam el mo er a Andersen, aike soldau a mirruul el kmal mo ungil me ng uaisei, kede oltkeu er tirka el soldau el mei, le ng ngar er ngii a benefit el dolai, le diak, like you say, kede mo ududed el $1 billion er kei. E olab a knowledge er kei, me a equipment, ng diak el sebeched. Ng kired el kede kmal benefit er tia kid, me ng kudos el mo er tirka kid el leaders er kid, me se ng, it's a job well done for now. E di ke mera el cheldecheduch, me ng kuk bo do. Mo er a next el public hearing bo ouchais e Ngirmang me de bo dorrenges. Uaisei. Ng di ngak a kmal oumera el molekoi, ng di ngar er ngii a opinion er ngak. Sel obo er a Marshall, e tirke el ulemeob er a Ebeye me a Kwajalein a kmal mle chemat er a Merikel. Ng di sel bo lemerek a rechad er a Ebeye a kaititekangel er sel kekerei el basio. E a Kwajalein a ta er a kot el ungil beluu er a Pacific. Much. You know, it's Waikiki versus Ang paradise. Oh. Sel obo er a Guam, e a tirke el mla mo er a Guam, a Andersen Base er a Guam, me aike el beach er ngii a rua Toraki, aike a kot el ungil basio er a Guam. E a resoldau kede kmal partner. Di tirka defend e secure er a beluu, me ng betok a mekellel, diak el sebeched. Even though kede partner, ng di a llach a llechir e kid a di follow. Me a lsekum ke te uluing e melai el mo military, mo meringel er kid. Even though ke mo mesechem el mo. Ng di diak sebechem el mo mekedechor a hotel er kau er sei. Le drone a diak bo lsebek me a, you know, ak di ngar er sei kid el bitang le. A lsekum kede ousbech er ngii, ng kired el ikrel a 900 million e ng kired el ngar er ngii a ududir a rechad er Oreor el ngar er ngii. Le kumes er a, ak ask er a tirke el kuk chad er a Beliliou el mo mesuk a betok el udoud. Tirke el diak el ngar er ngii a chetemir. Ng di te chad er a Beliliou el di ua kemiu. Ngar er ngii a share er tir tia el klengeltengat el mei er kemiu. E te uasei a kabelment er a Beliliou a mo smuk a 3 el million me a ngerang. Tia se kuk ta subject. Di tia el impact, a impact el mei er kid el rokui me ng. Ak bai olengit, ngak a oumera a rechad er a Merikel el uasei tirke kirel mei. Di kumerang el omtechei er kid el uasei mesang me bo lungil er kid el rokui. Di tirke el kuk diak a kangkei er tir el ua kau me ngak el diak a kangkei er kid er ngii sei. You know? Me kid a di donengei er a klungiaol e bele, ngar er ngii a buk el kiriuil el kirel a Belau er sel ldu el uasei a Belau a dine in Tokyo. You know, a Belau er sel lekedmeklii a chad er a Siabal e a rua melai a dimlak lulak me tirka el chad er a Saikal el bad e rullii tia el beluu el mo beautiful e. Me ng ngar er ngii a buk el uasei, e a rechad er a Belau a mla er ker. E te ousbech er sel chelitakl el uasei, they were standing on the corner watching everything go by. Sei kid a ksimbai er ngii, ngak a di ngak a ta tirke el mle champion el dechor er a medal a rael el convince el uasei a Merikel a ungil el bereked er kid. Me ng ungil a renguk el ngka a mla change er a mind er ngii el me oumera el uaisei. Ng di ng kired el sel debechar tia kid el mera el cheldecheduch, e ng kired el make sure e ng kede mera el mei er bab el rokui. Le ta er a uchul me a Belau a sel kerik er kid el rokui. E a uchul me a Belau a kumdasu el uasei ng klou er ngii a outmigration, ng diak el tausul a rokui el tekoi. Me a rebek el chad a blak a rengrir el develop er ngii me a rokui el tekoi, ng di somehow a ngar er ngii a rungil besrir, e outurm er a se kemiu a kuk mle mesaik. Di kumdasu ng kirel a, sim er a skuul, ngar er ngii a tekoi el dilu el rubasech er sel dekot el meruul tia el sewer. E ng mle mei er Oreor, a kumdasu e kede rirenges er tir. Ng uasei tia el debel Oreor, kom di otebedii tia el mekngit el kikiong el mo loia er ngii. Me aikid el mle mekemanget el uldasu, me ak olengit er a remerreder er Oreor, bo lemekemanget a osengiu. Le ng tia klungiaol el mer kid. Ng di lak mrellid me de bo er a dugout. E a rengar er a kurangd el ngodech el chad. Di kmo se ngak a, but I believe in this ideas. Di kora mlo er tiang e a rebo er a idung ak mlo otkii a sensei er ngak er a Francis Hazel. Se er a taem er a Siabal el peak er a occupation er a Siabal er tiang me ng obubuch a economy er tir, e te kmo se, but the natives were mere spectators on the sideline. Exactly. Oi. Me ng sei kid a de careful er ngii. Tia kid a kuk di uldesuek el kede mention tia kid el a rechad er a Beliliou el mo mesuk a meklou el udoud, e te dirrek el front page er a last week, e. No, I see. Okay, so, ak di make a opinion er ngak me a suggestion er ngak el, kemam a chad er a Ngeaur a dirrek el mle kot el mo mesuk a meklou el udoud. Se er a bo lorous a udoud er a phosphate. E ngak a milekoi er a buk er a ngak kid el Midechuls Odobo, le ng mle er a Guam e a mengedecheduch er ngak. Me se, ole, chad er a bank a ngerang a opinion er kau? Me ak kmo se, if you ask me, ng ua tedobech er a udoud e open a Bank of Angaur. E solang e de help er a rechad er a beluu, me ng a investment a di mera el mo meklou. E number two, before a start el omesterir a rechad er a beluu, e solang e tirke el chad a kuk dimlak a chetemir, bo er ngii a sesei er a ududir. Exactly. Oi. Ng di dobok me se ng diak, tiang a kuk mla merek el sel temel a Ucherbelau ngelechel. E tirke el chad er a Ngermechas a dimlak a chetemir me te kmal mlo er ngii a sesei er a ududir. Le ngike el rubak a kmal mle melemalt e kmo se, e tirka a bita el beluu el kmal medinges e omuchel er a udoud e a bita el beluu a olsengereng el ngar er a sideline el kora di olsengereng el omes er ngii. Oi. Me a di suggestion me a rechad er a Beliliou me se, before om start el split a udoud e think about opening a bengkiu. Se number one el uldasu. E number two, a lsekum e timiu a bank, e open a sovereign wealth fund er kemiu. Me mo ousbech el develop a beluu, me a Beliliou a bo ta er a mo ungil beluu, me betok a hotel er ngii, betok a investment, mo kisei a economy er kemiu. Er a uchei er a om start el di mesterir a rechad er aika el kleblil e te mei e mo blow. Ka mesa er a taem e ikel mle advice er ngak el mo er a buk er a Ed, a dimlak el follow me ng tirke el ngilai a ududir a di ngilai el enjoy, e mle betok a party me a barbecue. E chelechang e de bo er ngii a ng diak a evidence er a millions of dollars el mo er a chimo er a rechad. I see. A udoud a uaisei, e meklou, di kot el mereched el mo dibus a lak a manage el ungil. Uaisei. Ng diak, ngak a kmal oumera er ngii me a kumdasu e ng kede kmal happy le Merikel a kuk mla mle ochotii a opinion er ngii. A bai council er ngak a se, kemiu el merreder er a Belau, kuk diak bo mkldibel el mo tebedii a opinion er kemiu. Uaisei. Le ng a ta er a kmal weakness er kid er aika el merekong el development el mei er a Belau a diak a omesuub. Either kede mechetakl me a lechub a somebody upstairs a mle nguu a benefit er ngii. Me aika kid el molekoi, ng kirir a rebek el chad el share a ideas er tir. Le kmo uaisei e ng ngar er ngii a ta er a subject el kuk di bring it up e Ngirmang. Babier a Reklai el mo er a ambassador er a Siabal, Hiroyuki Orikasa. Te ngar er a date er ngii, rubak? October 22. October 22, 2025. Oh, tia di ke last week. Last week. El bai betok a question er ngii er a answer er ngii. Le ng a omesubel a Siabal a mla tuobed, te oumera el, ka mla er sel omesubel a Siabal. Uaisei, uaisei. Me kede dilu el uasei a history a rechad er a Belau me a rechad er a Siabal a ngar er a omenged me a ngerang. Ng di tia kid a kuk question er a rubekul Belau. Ia, chimo er a question a uasei, tia ngerang kakerous er ngii me aike el omenged el mla er ngii er a ngar er a mong me kede mle change er a Belau el mo diak el ngar er ngii tia el omenged er ngii. You know? A government er kid, kuk tia bo ledengchokl el otobedii a ungil el omesuub el rusi. Le ng, at the end of the day, a kumerang el uasei, a lsekum a president a chelebangel er a rechad er a Siabal e mengedecheduch el kirel tiang, e ng me babier er a Reklai. A meklou a beluu a diak el ignore aikang. Uaisei, uaisei. Alta Belau a ignore, di meklou a beluu a will never ignore. Te kmal di mesa tiang e a ulekum ng diak el diplomatic, e te uasei, ka mluut el mo er mei e mosaod er kemiu, ng diak el somam el invest a betok el udoud e. E aika kid el question a diak a answer er ngii. A kumdasu tia kid osisiu el tekoi a kirel kuk rubekul Oreor. Me a lechub e te mla suub el obengked el sodid. There's nothing wrong with omem explain er kemiu me a rechad er a beluu. You know, communication a best answer er aika el rokui. Ak kora feel er ngii, ng kora mlo mechas a renguk er tia kid el. Ngera ngodech el kora meklou el question er ngii, tia el omenged el mosaod er ngii el mo er a Ngatpang. Ng ua ldu el uaseng, Ngera kakerous er ngii er sel dimlak omenged er a Belau? A uchul kede change tia el omenged e kede miltik er ngii el uasei tia benefit er a Siabal el mo er a rechad er a Belau. E mo er ngii a marine sanctuary me a rokui me ng uaisei, di chimo er a sei. Ng uaisei, is there, or do you set a sustainable harvest level so it is done, and what do you base on it? Question er ikel, mekekerei el question. Ng di tia ngera future looks er a fishery me a climate change impact er a beluu er a Belau. Ngikel diak a answer er kau er ngii, ngikel ngar er ngii a omesuub er kau er ngii. Sei kid a kumes er a ngar sei. Le ngak a mla er tia el 10th anniversary er a Marine Sanctuary, se Marine Sanctuary. Se mle kot el impressive er ngak er tia, tirka el merreder er a Belau el longedecheduch, politicians. E tirke el mekekerei el ngalek el mla er ngii el mla er a ikel omesuub. I mean, diak a lmuut el ta er a tekoi el ua omesuub a tekoi. E olecholt a siasing. Olecholt a siasing e impress er ngak er a understanding er tir me a klou me tirka mo scientist. A ikel merand e dirkak domes me a ngikel me aika me te uase, e kmal dirk klou. Uaisei. A omesuub el merek el blengkang. Se kid a kuuase, me kulengit er kid me kede di kid me a meklou el beluu me a merael el beluu me a ngerang. Ng di ng kired el rullii a omesuub. That was the smartest thing el bla kwitness er ngii er chelecha el betok el rak. Er a rengalek el mei el iloit a temir el ngmasech er a diall, okoua el klebesei el omechakl er a ngoaol. E melechelbak. Ia, aika el skuul, aika ua el skuul, me te mesterir a klisichir el kuk kandel er sel ngerechelir. Ak uase, wow. Ng kired el mo understand el uase ng diak a politician a diak di tir ta meruul aika el tekoi. For example, a ua tia kid el tekoi er a udoud me a rokui el tekoi. Ng kirel, especially a lsal timiu el harau a ngka kid a Jackson a dengchokl er tiang. E te di sel kemiu a scenario er a se aika el udoud a mekerang. E ak beskau aika el ududem e diak kmal mo melim. Ke kmal kudmeklii e ng chetemem a ririid, ng di ududem a sebechel el replace er sel chetemem. E kau me a rengelekem a either e ng mo diak a udoud, ng di tir a mla ngmai a PhD er tir me a doctorate er tir me a paycheck er tir a take over er aika kid el ungil tekoi, aika kid a kirel kumdasu e ng suobel. Klou el suobel. Le kumdasu a president me a rechad er a government er ngii a ng diak tut cut insulted. Dimlak el tir me a government er a Belau el mei aika kmal meklou el decision el bo lsiseb. Ngera uldesuem? Oi, ngak a dirrek el mla er sel anniversary er a last weekend. Teruich el kebesengil a se mle, oi, ikel omesuub el tilobed, ngak a dirrek el Jackson omes a ikel tol a film, tol a record me a uchul, me a ikel kakerous el charm er a daob. Ngak a ngar er ngii ikel ngikel kora a renguk ng desal. A lechub e ng ngar er ngii a sel ngar er a bla yellow ngar er a medal a bdelul. Le ko oba loudik el attract er ngii. Ng ouaol er ngii. E ng mengang. Ak dirrek el me a ikel olterau a bertakl el ules me a omesubakl. E sei kid el ochotii el uase ng ngar er ngii a 200 el melekesokl el ngar er a chelsel tia kid el lukel a klengar er kid el ngar er ngii el betok er ngii a dirkak el ungil suub, me a diak lodengei el uase ng ngar er ngii e kmal klou a delengchokl er a ngikel me a charm me aika el ngar sei kid. Me ngak a medengei el uase tia kid el sel ngar er ngii a llach el mla propose er ngii a president me a ngar er ngii a uldasu el uase sel 1% el kekerongel el diak a omenged er a chelsel a longkekerei er ngii el mo 50%. 50%, e sel 3% a mo obengkel sel 20% ngar er a eim, me sei kid sel rechad er a Okinawa a dirrek el olengit er ngii me bo lsebechir el mei er a eim. Le ng basically ak dirrek el mla rongesii a rechad er a Okinawa el mengedecheduch el uase a lsekum ng diak a lsebechir el nguu sei kid e ng stop omenged. E te mla otobed a ochur. Ngar er ngii a ochur er a teletelel. Me ng mera el ua ika kid er chelechang el ngar er ngii a mla klou a ultutelel, omesuub ua ikel lolekoi ngka el rubak. Me ng tirke el ngar er a basio er a omerreder er a beluu er a Belau me meruul a homework er kemiu. A kumdasu me a klou a ultutelel e ng dikea el sebeched el tomer er tiang. Aika di mera el mei me kede kmal mo ungil kudmeklid, me tia el tekoi er a soldau el meremang. Te oltak aike el tekoi el ka mesa, oikak el 75 years old e ko el ta el ketengek el mesa aikang. Me ng kired el mera el mo kldmokl e ng a beluulechad a mla mo diak el sebeched el chemiis er ngii. Me a diak el bar ta, me a diak el bar ta tekoi. Oi. Me ng kmal klou a ultutelel el tekoi el ng a lak dekedmeklii, a kmal di mo olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase kemiu a ngar er ngii a staff er kemiu, kemiu a oumesingd el kmal di meduch el chad. Kom mla ngar er a lmuut a betok el ureor. Me suk a kmal meklou el udoud el ngar er a 100,000 a salary me a office expense. Me mruul a urerir. Kede medengei a president a omekemad a rechad er a Senate especially, a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase sel ta el rak e di eru el bill a mla mo llach. Se el mo record er a ngii di el Olbiil er a Kelulau er a beluulechad. Ta el rak, te remuul a teblong. Ng diak, ngak a meluches e omes er a history er a 1981 el mei. Tia kid a locha mo kot el klou el chelebuul el mla mekedmokl er a Olbiil er a Kelulau, a rechad er a olab a klisiich, me a dereder, e diak el ruul a llach. E ngak a mesuub, ak mla mo nguu sel tia el status table er a Senate, 41 a llach a bla le introduce, e dirk teblong a mo tekoi. Me ngak mo check a House le ng kora kmal ngodech a renguk le ngak a omes er aika el, ngak a interest er ngak a ngar er a Olbiil. Ng kora mechas a renguk er tia kid el. Me kede olengit el uase ng sebechir el remuul a urerir. Tia a uldesuek, e? A ungil question, ng di a question a mle kired el oker er a from the beginning. Exactly. Oi, me kede mo medengei, e. Ng di kuk di comfort er ngak, e. First of all, a rechad er a Okinawa a experienced fishermen, e meduch er tia el siobai. Me a di ta el, at least ngar er ngii a confidence er ngak me sei, a lsekum a Okinawa a mei el olab a experience e medengei e daob, tirka el mei er a Belau e te mei el protect a investment er tir, e protect a daob el bo er ngii a te bo er a er ngii, e protect tia el industry. Le lsekum te tomellii, e te mad. Ng kora ngike el, te kora mei el kmo sei, a charm a diak el chertii a lukel. Le ng omertii a lukel e ke mekera a kiei er a lukem. You see? Same thing that apply. Sei kid a kuk ta er a confidence er ngak, e. E number two, a bo lobeng a ta er a kot el mesisiich el remurt a fishing er ngii er chelecha el taem. E diak a sanctuary er tir. Tirke di ke mo er a, e mo er sel soam. E kora di address me se ng ngar er ngii a telemall er a bo lobeng. I mean, kuk di bo er a masiar. A masiar a lmuut el klou el industry, e ng ngar er ngii a mothership er tir. Aike el meked er a, ak bla mo omes aikei. Se el klebesei, e omes er a Majuro aike el lagoon er ngii er a kmal a rengud e ng hotel er ngerang. A lechub aika a mothership. Omenged. Omenged. And then they're unloading tons and tons of fish. Ke mesa tax er tir a ngar er a 40 some million. Ka mesa sei, 40 some million. Ng di the other end, se ng ngar er ngii a telemall. And then back to the same argument er ngak me sei, ng diak a charm el ortii a lukel, e. So, a kumdasu e ng, yes, a legitimate question, and at the same time, de kmo sei, a rechad er a Okinawa a kumdasu e diak el kebelung el mei el tomellii a industry er tir. A di issue a kmo sei, kemam a di kmo sei ngera el benefit a ki mngai, me le bo er a olbedabel. Benefit plus cost. E a lsekum a benefit a override er a cost e denguu. Exactly. Le ng ngerang e, er a idung e. Ak di melekoi er kid a chad er a Kausisechakl. No such law me a policy a perfect el di ua a de ngar er a bab el uades. Kid a dirk ngar er a tia el beluulechad el kede dirk meruul a teng er kid el mo er sel ta er a beluulechad. Kede dirk mekmokl er kid. Me ng, a kumdasu e, at the end of the day, ng di mo er sei kid el olbedabel e. A kora mo lotkii a Lee Kuan Yew er a lolekiis er a beluu er a, aika kid el Singapore. Ak mo ngera el tomok el mes a ikel siasing er a Singapore er a 1920s el mei er a 60s e. A rechad a ng slum. Sel Singapore a mle slum. E mle riddled with drugs, a rechad a olterau a heroin er ngii el beluu. A rechad a di hire a heroin. Me a prostitution a mle means of survival. Ng mekngit el beluu. Ng di Lee Kuan Yew a kmo se, kemiu el rokui el chad er a Singapore, me ngak aike el rokui el complain er kemiu, me a chetimiu ngak, me kemiu el somiu el omekedab er tia el government er ngak, me ngak aike el meliu er a bo er a blimiu me chilak el 1 year. E after 1 year, e mluut el mei, e mo ouchais a chetimiu me kuruul. Di meskak a ta el rak me kukisii tia el beluu. And he made it happen. A mle formula er ngii e kmo se, a kot, e kede clean er a beluu, me kede remuul a housing. In order for you to put a blim, e ng kirem el ngar er ngii a job er kau. E sel job er kau a 25% automatically a government a nguu er kau. Ng diak mtouch er ngii. E sei kid el 25% a mo cheral a blim. Me tia el udoud a di mlo oldingii el harau a blirir, e eventually te kuk mei el mei el mei a ikel balance er ngii el kmal meruul a rael, e remuul a ungil llach. Me ng, ak di melekoi ikang, e le ng every story a ngar er ngii a two side er ngii, e. E ngak a diak necessarily support a chad er a Taiwan, I mean, a Okinawa, di. Ak di melekoi el, kid a lsekum kede mechar tia kid el siobai, e ng, I think ng locha ngar er ngii a benefit el ngar er ngii, di me kid a, like you say, kede mengedecheduch e omes me se ka mo ouchais a ikel benefit me a cost me kim renges. Me a lechub, a uchei er a ltobed a delegation er kid el mo, di uase a dosaod er a compact. A uchei er a omtobed er tia el Belau el mo olebangel er tir, e de sodid. De sodid mo obong, mo ngar er ngii a chelsel. A de ta el bekall e ng better. I see. E le ka mesa tiang a, tia bypass er a administration er kid, direct el mo er a Siabal. A Siabal a dirrek el sebechir el omes e te omes a president, se, kau kom tera er ngera. Tia diak el kuk a simple babier, tia babier er ngii a high chief er a Belau. Reklai. You know, me sei kid a, lak msa doreched e ng mo dak a uldesuiu. E me sel omtobed e mo ba support er a. Ngar er ngii a history er kid el delegation er kid a ngar er a Washington DC ng mo babier el uase. E chimo er tir a obu a lak, tir a ngar tir a diak lomtechei er kemam. Me te kuk mo diak lomtechei, te mo er tirka el mo diak el official representative. I see. E le aika kid a ikel, ngikel bebil er a tekoi el kumdasu a mo er kid a meterkakl el di remuul. Me a Belau a mo diak, mo klekool. You know, kid el rokui a kilengei el uase tia el Merikel a, this is what we want. Kede protect er kid e mekerang, mekerang, mekerang. Ng di ngike el subasurel sel mo er ngii a kid el meklou el tekoi el mei er a beluad, e ng kuk diak di de base er tirke el mle decide er a elii. You know? Kede ngeltengat er a kede mle smecher er ker el mei er chelechang. Di tirka el kuk mekekerei el buik el chad er a Belau a kora mo er a riro se. Kemiu ngerang, kid ngerang kuk dengchokl e te mermang el olab oltengkou me a. Anyway. Tia mera el tekoi, tia kuk mera el tekoi me ng, if I had my way, ak address er tia el mo er a president. Exactly. Le ngii a represent er kid, me a lebong e ng meduch el olab aika el mo er a proper channel, e. Ng di ngerang ak melekoi el ng, at least er a Assembly Tuesday e Ngirmang el tilobed er a front page er a Island Times me se Olbiil er a Ngeaur a mla luchesii a tengamiu el mo er a Gustav Aitaro el complain. Me a governor er kid a kirel orrebet er a kingellel. Me se tiang kuk mla er ker el mei, ngar er ngii a dimlak el ouchais er ngak me a. Oi. Me ng di ngar er ngii a dimlak el follow er a, like you say, ng dimlak el tabedesir. Tabedesir, ng di. Oi. Alta, I mean, there's no question, like, a legitimate issue, e. Issue, oi. Ng di kirem el okiu el, ka mesa ngike el redil, ngike el ngklel a Erica Martin, ngike el oureor er a NAV, ngerang ngklel. Ngike a liaison er a soldau me tirka el oureor er a. Ngike dirrek el kirel orrebet a kingellel, me se, ei. Ngerang, tirka el ngar er a president el mei, governor el mei er ngak e di kiu el ngar sel mei. Tirka el ngar, you know, kede mo meruul el omtechei er a Belau a lsekum. To me. Te mo, te ng ua el uasei, ng ua el kora mla, hal, kau, are you sure kom omtechei er tirkei? Me ngka el reklai a kuk di follow er sel ngike el president er a Ngeaur. Le sia babier me a. Tia kora, ngike el chad el reklai, you know. Ng leaderhead er a rubekul Belau. A chad er a Siabal a most important el tekoi er a, to me, a protocol. Protocol, I see. Me tiang a doltirakl er a reklai, ng oltirakl er a kuk protocol er a chiefs. A chiefs, yes. Ka di imagine er a tenor er a Siabal, el sia babier el bypass er a prime minister er a Siabal. Tia kora ngike el chad el oked a ngloik. Oi. Oked a ngloik, a ta er a chad er a audience a mmas er a stage e ng mo oked a ngloik. Ei, ta ka oked er tia el ngloik. O, betok mla bai a matematong a mera el mong. Only in Palau. Only in Palau. Ia, aika diak el ketenged el uaisei. Uaisei. Ia, ia, ia. El a ta er a kot el kul, ak kora mesaod tia kid el PNMS. Me ak dengchokl e kmal mo, ng diak a chad er a government me kede kuk di, aika di part er a tekoi el bla de witness er sel temel er a government el doureor er ngii me kede, te mle invite er ngak el mo, me ak dengchokl ngak me ngka el rubak me Ak dengchokl e omtab er a government er kid el uasei tia di one of the issues er Belau el kmal divided a government er Belau. A government er Belau er a Jackson a divided. I see. Tia el rokir el 10th anniversary. Ak mo er a newspaper e dirrek el mle witness er ngii. Ng diak a chimo el chad er a executive branch el mle part er ngii. E tirka a execute er tia el ureor. Me ak kora mo medakt er tia el government er kid er sel leng. Ak mle member er a government er kid er sel teruidel. Oh, ng di Ngirmang e di sel mla. Le a rechad el dedak a ko, se kau ng mo mengedecheduch, ng kau mla cross over. Uaisei. Me ng, a kumdasu e ng diak. Di ta el vice president a mla sei. We have grown beyond that to me. Kid a mla mo sebeched el kautitekangel. Reinhardt a mla tia el elii er a tia el kuk campaign er tir a rechad er a Oreor. Ng di le chimo el tekoi el kmal kumerang er ngii el uasei, we used to agree to disagree. E le ng kired el disagree to agree. You know, ng ki, a beluu a mla mo er isei. Diak sebeched el kuk di otab a ochid e diak a tirke el Jackson. You know, ak kora kmal mo simbai sel klou el tekoi el ngak a omdasu e se tia el marine sanctuary a kora nuclear free issues. Mle attract er a beluulechad el rokir once upon a time. Me a lsekum kede omult er ngii el mo 50, e kede di ngar er a marine sanctuary, ng di ng kirel ngar er ngii a ungil el omesubel subedid el uasei, we need this. Le lsekum kede obii, e a beluulechad el rokir a dirrek el uasei kemiu a joke el society. A uchul e a se er a taem bo domdasu er a uchul a Africa a kmo sei, sel bo er ngii a liduid er a beluu, bo er ngii a ngech, stop everything, e momdasu er a ancestor er kemiu. Think about your ancestors. Kid a chad er a Belau a kmo sei, ka me dongull er tirke el chad er a Belau el oba tia el beluu el 3000 years. E sel bo er ngii a cheldecheduch, e kede mo er a bai, a uchei er a lobreed a tekoi el mo er a beluu, e a rubak a kelulau. Maybe that's where the word House of Whispers came from. Kede kelulau er a uchei er a letobed a tekinged el mo er a bai el mo create a confusion, e? Me ng, a kumdasu e kid a mo kired el learn se kid el system. Ka me de kelulau er a uchei er a de kuk kmal mo public forum. Ng diak ngerang aika kid el social media, ng diak obart er chelechang. Diak obart. Ng di sadly, part er ngii a false fake news. E ng mo er ngii a AI me ng dirrek el kede mengal me ng mo confuse. Diak, ka kuk er a ngar er ngii a ta subject er kemiu, e dirk ngar er ngii a temed. Diak, ka ng mo digest. 10 minutes, me ka mo er a lightning hour. Okay, a di bo lightning hour, di kede be. Kid a kmal happy, a chad er a Kausisechakl, e ng mle er tia el president, me kede interview er ngii, me kede kuk kmal remenges a tekingel, me a ungil tekoi. E mle ta er kid er a Senator Basilius, me kede kuk remenges a side er ngii er a story. Di, again, ak back to my old conviction, me a uldesuek, me a kmal kumerang er ngii, me se, sel tekingel a Abraham Lincoln. A house divided will not stand. El a problem er a Belau a, kid a mle shopping er a Merikel, shopping a ikel dongu el dousbech el meruul a government er kid. Somehow, somewhere, se bo de shopping er kemiu el rubak. E ng dimlak de bo de shopping a ikel ungil mekngit, kede mlo nguu tia el entire grocery store el nguu el mei er a Belau. E? Uaisei ng diak? Betok er ngii a diak dousbech. O, oi, for example, why do we have two houses? Uaisei. A ngera mong e ke huek er kemiu? Ng ngar er ngii a obo er a Melekeok el teblo bai er ngii. E teblo Reklai er ngii, e teblo bai. No. One house. E one house e ngar er ngii a bita me a bita. A bita er a chelsel a chimo el blai. Me ng kired el kmal medengei el uasei. Kede bai, a mei. A mei. Kede bai mla convince me ng mla mo er ngii a two chiefs. Sei. Me a ulak kentesek me sei. A kerul tiang a kirel mo er ngii a Constitutional Convention. Ngera me a kurrenges er a Jennifer Sugiyama, ng ngar er ngii a petition el merael. Se ng mo kirel ke, se ng mo kirel sign er ngii. Me bo el ta er a nguu el bek el chad er a Belau, e let's not nguu tia el grocery store, nguu el mo er a side, e ngii tia el lousbech, e le ng kirel di one house. Kot el expensive a two house. It take too long. Le ng chimo el bill e kede mekeseksakt er ngii el mong e mei, a expense a merael, me a lawyers a betok, me a organization a di mengelekall, me a, we are going beyond er a means er kid. Sel tekoi er a Merikel, me sei, you are living beyond your means. I see. Me bo er ngii a convention e de really mo di one house. Me ng mereched a rokui, e kid a kot el mekesai. A ulemes e betok, sei, kemiu a rechad er a Belau a, it's the most overrepresented nation on earth. Uaisei. Oi. Uaisei. Le kede, me ng mo betok a rechad el ngar er a ungil el meruul tia el sub, se ng sub Belau, sub Liual. Sub Liual. Me ng mo betok a rechad, chimal a rechad, tia a mo diak lodoim. E ngii a, you know, om ngar er a ngii di el restaurant e mo tebedii a political subject, e kede kiul me ngii sel restaurant. Uaisei. E a de mangerel me a. Mangerel. Kede a politician sel beluu. Uaisei. Me a kirel di chimo el blai me a sel bo lemerek a debate er a chimo el bill me le tobed e ng mo merek. Uaisei. Uaisei. Oi. Sei kid a line er ngak e kmal mesaul. Ka bong e kmal. Ia, ngak a kmal ngar er ngii a kora osengek er a teletael el mla duubech er a Belau. Kede kora di karuruul kung, e kora di kadidengmes, e kid a kmal, kid a Belau, kot el chetid sel lsekum a delekikinged a tuobed el mo er a buai. Ng di kired el mo honest er a cheldecheduch el uasei, ng ngar er ngii a kmal klou el delekikinged el chesa el beluu el kired el kudmeklii. Tirka el ngeleked el smecher el di merael a tkul a ralm er a udoud. E betok er tir a miltemall a kar. Ke ngau el kar. E ng kede omengiu er kid er ngii, di kumes e tiang a mla mo taem el mengetmokl a llach me a omeruul er a government el mo mengetmokl er tirka kid el chad el bebil er kid el ngeleked. A ulak melekoi er tiang e ke medengei, bro, a idung el uasei, aika el merekong el eru el Sunday, e ng ngar er ngii a reteru el buik el mlad. El mlad er a meringel kodall el di kid el omekoad er kid. E me a chimo a di blil kodir. O, e sel domes er ngii, e ng mo merael el mo oiteteru tirke el di tir el omekoad er tir, e a tang a mekodir a ta er a chad, te tedei. Me sel domes e ng di mo ta tekoi er a kengau el kar. E somehow e kede obir a medad er ngii. Diak dolekoi er ngii me ng tirka kid el mla mad, e a rechad el olab a ngerachel er a blil a bulis a diak lotobed a ngklir, me a taem el mlad er ngii me ikang e bai, bo er ngii a tekoi er a buai me ikang, diak lotobedii tiang, ngak a mesa el ulos. Kid kede omengiu er kid el ng tiang a kmal mekngit el chais el tia, a chad a mla mad, a chad a mla, ngeleked a kichingai. Me ngak kmal omdasu er ngii el uaseng, mekngit el ng dimlak el, tia el mle uaisei er a Ngarachamayong, dimlak kisa el klou el uaisei. E ngak e, ak mla uaisei er kemiu el betok el taem, a se kora beluu a kot a kumes a ortol, blil a komi, me a remechebuul. Aike kid a se kora beluu ak di mes aikei, sebechek el uasei, tia balbalang el beluu, sesang el beluu. Me ng kired er a omes er kid er a uasei, tiang, tirka el chad el ngar er a obis, me a tirka el toktang er kid, kired el siik a osemecheklel tiang. Er a mekngit el ka, tia el kengau el kar, me a dirrek el tia kid el, tirka el smecher. Chelecha el sils ak di mlo ngodechii a, mlo lam, chelecha el kemeldiil er ngii, me a lemekngit a renguk er ngii, me ngak a mlo mo, ak di mlo bleketakl. Kired el uasei kede mekerang er chelechang e kudmeklii el mo er a tia kid el, tirka el ngeleked e kau. Le ngak a uaisei, ak mla mo er a Guam e omes. Ng diak history er a, di sir a rechad er a Guam el ua di sir tirka el ngeleked el mera er a tkul a rael. E a Guam a kmeed er a 200 el telael a rechad er ngii. E mla mo er a Saipan mo. Se ng ngar er ngii a history el smecher. E kuk mo er a rua Taiwan el miliol a rechad er ngii. Ng di tia el Huriping a betok a rechad er ngii, tirke el kmal betok, a klou el bursei. Ng di ng diak de history er a rechad el uaisei. Me ngak a mla er a Yap er about 2 months ago. E dorael er tia el Kolonia. E ng diak de betik er a rechad el merael el olengit a udoud, a lechub e te merael el kora teletelel, a lechub e te kora kesemsemk el merael er a bkul a rael. Kmal diak. E tir a rechad er a beluu a bur er kid. A bur er kid. O, me ak meseng, sei kid a symptom, me se, kid a kele bla bo de, ng mo kired el take care er tirkei. Ng ngar er ngii a, kired el ngar er ngii a program er a government el take care er tir, tirka di ta er kid me. Ng uaisei, me a mekngit a renguk er tir. Tirka kid el tia el blil a kelebus a, me ng mo kired el take care er ngii. El a ta, te melekoi el uasei te mla otobed a contract el mo complete er a blil a kelebus el ngar er a Irrai el Ngchesar. I hope ng kirel sebechel el mereched el meruul. I see. Me kid a ngar er ngii a ngka el ngelekek el ngar tiang el Ngirmei el mla er a Hawaii. E ak bong e ngar er a, te mo doseng halfway house. Tirke kid a chad a kuk mo kelebus me a kede aika tuobed el mei me oungerachel er tir. E most of them are youth, e? O, e mo klou el chad, o, e tir me a betok el di tirke el kuk mla serve er a temir. I see. Interesting. Ng interesting kede, ngak a kot e ng soak el uase de welcome er a Kambes. Yes. I see. A mera el tekoi. A Kambes a mla mei. Me kid a ngak me a Ngirmang, e a lolebo a chad e ki beltemam e ng dechor er a bita er kemam el kemanget a chesmel. Mla change er a future er ngii. E sel telemall el mlo er ngii a miltuk a ochil. Meringel telemall. Meringel telemall. A uchul mlo meketeket e ng ouchais er kemam el uase a tia el ochil a mle mereched el meruul e ng kmal mle chelam a ulekel me ng mle meketeket me a eua er a bet me ng di soak el di ouchais el mo er a rebek el chad el uase a Kambes a mla mei el kmal di ua ngii er a uchei er a lebong. A di ngodech er ngii er chelechang me a ngar er a mong a ouskors e stainless oil. Di sel lemesel a rengul me a ngerechelel er a beluu er a Belau, kumdasu e ng melemolem el di ngar er ngii. A Kambes a ta er a kora tirka el dolekoi er tir. Ng kora Yoichi me a Bena me a Francis me a tirke el di tir el mengetmokl a tekoi a Belau a mla mo mengull er tir. Me ak kmal nguu tia el techall e mereng a sulel e welcome er ngii. Di ngak a ngar er ngii a babilngek el soak el chiuii el mei er tirke el kuk oeng er kid e Ngirmang. Tia sbedir a rubekuk el mo er tia el kodellel a Francis. E a kumdasu e ng diak a mechesang el uriul el obengkel tia me ak di smodii me a rechad el rokui. Betok a rechad el oker er ngii le ng ua ikel molekoi, ng betok a rechad el bla el touch a klengar er ngii me ak di uase tia sbedel a tia el subed er a secher er a loltobed er ngii a Hokkons Baules, Melwert Metuchl, Johnson Toribiong, Lakius Malsol, me ngak. El mo er a rebek el chedemam el kmo a ta er kid er a Francis a mla mo smecher er a beluu er a Costa Rica. E a kodellel ngka el rubak a kmal mle bkais a mrungel me ng tia di sbedel a kodall. E dolengit, e de kasbesubed er a delongeled, e dotirakl a urungulel ngii me a telbilel ngii me a delengcheklel. El kmo a bedengel a di obengkel a bechil er a Susan er a Costa Rica, e a uriul taem e bo lsebeched, e kede kudmeklii nguu el mei. Me ng tirke el kora a chedemam el orrenges er tiang, a kirir el mo ungil a rengrir el uase a Francis a mla mo smecher. E betik a rengul er a rengelekel me a bechil, e a rengelekel me a bechil a berriid er a Merikel el rokir me ng mla medul a bedengel, e a ongtil a uase mo mo medechel el obengterir a rengelekel, le te kmal cheroid. E a uriul el klebesei e ng mo sebechir el nguu a bul el nguu el mei er a Belau. E sel lemei e kede mo kasbesubed el kauchad e mo mesa a bul a Francis e kudmeklii nguu el mo er sel lomera el uase ng mle kirel el mo er ngii. Ak dirrek el ouchais el uase kid a rengar er a Belau el kuk di ta er a bedengel a ki melatk el mo meruul er a memorial er a Francis. Ng di kede mecherei el mo er sel bek el chad a mla mo medengei el uase ng mla mo, aika kid el tekoi el tilobed er a sbedir a rebebil er ngii a mla mo mo terrekokl. E ng mo mekedmokl a memorial er ngii. A di ta er a tekoi el diak el ngar er aika el rokui el babier e Ngirmang e soak el di ochotii el mo er kid el rokui. A Francis a kmal mle mesisiich el chad a Sebadong. Se ta er a kuk ileakl er aika el rokui el losaod a resechelir me a rebebil e ngka a ta er tirke el Biblia me a klechad er a Sebadong er ngii a klou a belkul er ngii. Se a lightning er ngak e olengit me a rebek el chad a bo lekengei er a tia el uldasu. Me se ngka el rubak a di kiei er a Costa Rica el di merekong bo lungil a rengrir a rengelekel. E kid a mo er a simbung er a Moses, ngka a betok a rengelekel. Me a rengelekir a rengelekel. Me ng Di sei kid a lightning er ngak a kmal mesaul. E ngak a omtechei er a kemam el tedei. E kuk mereng a suliu er chelecha el sils. Isei a Kausisechakl er kemam. A Belau a kument, ki mo omtab er ngii ng merael el mo blekatel a ruldasu. Ng mla mo er ngii a hearing er a Olbiil er a Kelulau el desemeriar el orrenges er ngii me a president me ng ngar er ngii a, me a kulengit er kid me a rengud. Le bo dedak el rokui a klungiolel a sel deblii, e ng ua ikel kuk tilobed er chelecha el sils. A remerreder el lobby, te omelii a chelsel el uasei a ta el Alibas Osoi, a ta el bekall e ng ungil, a teru el bekall e ng ungil. I see. Kom kmal mesulang el rokui, e sei a Kausisechakl er a afternoon, me sel mei el Sunday. Mei kang.